Selamat malam enggau salam tabi basa begulai baru enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Kitai terus ngagai isi berita. Pasar Tamu Bintulu enggau Pasar Malam Bintulu diasuh tutup sementara berindik bisi kes Covid 19 ba endur nya. Menteri Utiliti Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madahka gerah nya ketegal lalau ari Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, dalam aum Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Bagi Menua Bintulu, JPBB. Pemutus nutup kededua pasar nya ke tuju kena nagang pengelekai Covid 19. Operasyen pengawa dagang ba Pasar Tamu, Bintulu dipinta tutup sementara diteritka malam Hari Enam lalu Pasar Malam Bintulu ditutup kena malam Hari Minggu tu. Rundi mega madah JPBB udah ngelala bagi Pasar Tamu Bintulu nyadi kandang endur ke berisiko. Iya enda nyangkal dipelabaka kes di pasar tamu nya bisi kaul enggau pasar malam Bintulu. Nya alai iya ngarap semua pedaja ke bekaul ulih meri kerejasama ngagai opis JPBB lebih agi Opis Menteri Pengerai Malaysia. Ku Rundi nambah, KKM deka bejalaika pengawa peresa Covid 19 ngagai semua pedagang ba pasar tamu Bintulu nya. Operasyen ngiga enggau nyelamat SAR siku lelaki ti diripotka lenyau di Kampung Bijurei kemari diteruska sehari tu. Pemadah Palan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JPBM, madahka tu berindik bisi langkau lelaki nya ditemu urung 3.89 kilometer ari palan nyaga bomba ungkup operasyen nya. Nya alai pengawa ngiga mekuh ngagai dua palan iya nya langkau nya enggau ba endur lelaki nya dipechayaka nginti. Nangkanka nya, seraban agi tim ngiga ngagai endur langkau ke dipadahka digaga lelaki nya. Ku iya madah, operasyen sar mega digulu unit ukai nyidi, K sembilan. Sebedau tu, kena 3 Februari ke udah Hari Tiga, lelaki nya dipadahka kaban iya deka nurun nginti ba Sungai Start penyauh lebih kurang 15 kilometer ari Kampung Bijurai. Tang maya dalam pejalai pulai, kaban iya enda sedar lelaki nya tadi nadai laban iya ngumbai iya udah pulai ke rumah. Taja pia ripot sentang lelaki nya lenyau digaga menyadi iya kemari kena 6 Februari. Nangkan ke nya di Kapit, bomba seruran nyikap diri napi sebarang penusah bah lebih agi maya monsun timur laut. Taja maya diatu gaya hari agi manah. Untuk situasi banjir di Kapit sekarang ini semua dalam keadaan terkawal lah. Tiada berlaku hujan berterusan dan air sungai pun dalam keadaan terkawal. Untuk monsun timur laut ni memang bomba sentiasa bersedia lah bersama agensi penyelamat yang lain untuk kerja-kerja pemindahan jika ada dan untuk di PPS lah jika ada lah. Kelimpah ari nya ku Erwandi, bomba mega deka neruska program sanitasyen di Kapit nyadika chara dikena mutuska pengelekai Covid 19. Sekarang ni pihak bomba bersama dengan pihak kesihatan terus dengan aktiviti sanitasi awam lah. So sepanjang PKP hari yang ke-6 untuk hari ini, untuk bulan Februari kita telah membuat untuk sanitasi sebanyak 14 sanitasi lah. Dan untuk Januari kita telah buat sebanyak 45 sanitasi lah. Pelilih Kapit enggau Song udah diteritka Atur Nagang Pemindah, PKP, maya 2 Februari nyin tadi nyentuk 15 Februari berindik ari kes positif Covid 19 di pelilih nya majak nambah. Peranak ba Sri Aman deka Palan Pelajar Tinggi, IPT, ditumbuhka di pelilih nya. Pengawa numbuhka institusyen nya deka diperundingka dikena mantu nembiak ke udah abis peresa Sijil Pelajaran Malaysia, SPM, nampung pelajar. Untuk pendidikan, harap situ kelak dipolah ada kolej kah, okay, macam U kah, supaya mudah sida dan lepasan SPM untuk masuk ke si jauh gila pergi ke Semenanjung kah, Kuching kah. Jadi kita di situ pun ada juga benda ya pun senanglah mudah untuk kita lah. Kaban Kunsil Negeri Adun Simanggang, Datuk Francis Hardin Hollis mega madahka ketegal penyauh ari Sri Aman entara kebuah pelilih tu patut bisi palan pelajar tinggi. So kita mau dalam latihan atau pendidikan nanti. Kita berharaplah kita dapat tumbuh satu institusi yang memberi peluang kepada belia-belia kita dilatih. Kelimpah ari nya, pemansang infrastruktur ti dipejalaika ba Sri Aman ulih mantu peranak setempat ngangkatka tikas pengidup sida. Tebal agi pengawa ngangkatmanah tikas jalai alun ti udah dipejalaika. Yang mana kita tahu itu banyaklah kemajuan yang tadi. Seperti yang mana jalan raya, peparitan yang masa kini lah. Raban pengajar patut dikemerat ke dalam program imunisasyen COVID-19 ti deka dipejalai ke dalam timpuh ke semak. Pekara nya dipadah ke Gerempung Apai Indai enggau Pengajar Nasional PIBN enggau Gerempung Farmasi Malaysia PFM. Presiden PIBN Datuk Muhammad Ali Hassan enggau Presiden PFM Amrah Buang madah, ngemeratka ngagai pengajar endang patut ngambika sekula ulih dibuka baru. Kelimpah ari nya nentuka gaya ti likun ungkup nembiak sereta sukut pelajar ulih bejalai enggau lanchar. Betuchuk vaksin tu, ku iya, deka ngangkatka pengarap enggau pengeransing bala pengajar pulai ngajar nembiak sida di sekula nadai ati pengirau. Tu laban ba penemu sida betuchuk vaksin nya ngaul sida ke beumur 18 taun ke baruh. Nya kebuah nembiak sekula patut dijaga nengah betuchuk vaksin ngagai bala pengajar ti ngajar sida. Tentu mayuh orang deka nemu baka ni vaksin COVID-19 digaga. Vaksin tu diasilka ngena semua tauka sekeda ari virus sereta bakteria ke udah dimatika. Lalu vaksin messenger ribonucleic acid mRNA digaga ti enda ngena virus tauka bakteria. Taja pia kededua nya enda ulih ngubah DNA mensia. Oleh itu, vaksin yang dihasilkan sama ada menggunakan virus, bakteria ataupun mRNA adalah selamat dan ia tidak berupaya untuk menyebabkan penyakit kepada individu yang sihat. Taja pia Doktor Hisham Shah nambah, vaksin nya deka diuji dulu sebedau dituchuk tauka dijual. Di samping itu, sebelum sesuatu vaksin itu dibenarkan untuk digunakan oleh orang awam, tahap keselamatan vaksin tersebut akan dibuktikan terlebih dahulu melalui kajian praklinikal ke atas haiwan dan juga kajian klinikal fasa 1, fasa 2 dan fasa 3. Ini dilaksanakan kepada trial participant atau manusia lah, volunteers. Fasa keterubah iya nya pansik ti ngaul bepuluh iku volunteer dikena nentuka tikas pengasi vaksin nya ba renggat keterubah. Lalu fasa kedua iya nya pansik ti ngaul beratus iku volunteer dikena nentuka vaksin nya selamat sereta guna dos vaksin. Nangkan ke nya fasa 3 pansik ti mungkur beribu iku volunteer dikena nentuka empas pengudah ngambi vaksin nya. Perintah mesti mekuh ba pengawa numbuhka sistem indemniti tauka ganti rugi dikena meri pengandal mensia mayuh ngagai program imunisasyen COVID-19 menua. Chairman Ikatan Komuniti Selamat Tan Sri Lee Lam Thye, sistem indemniti nya ulih ditumbuh nengah chara program bantu duit bakal vaksin. Agensi Penyaga Farmaseutikal menua ngembuan tanggung pengawa ti chukup beguna lalu nya patut dipejalaika iya nya mesti ngaga pemutus ti pemadu manah ungkup rayat enggau menua. Sebedau tu, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka perintah deka bejalaika program imunisasyen COVID-19 nasional ba pengujung bulan tu. Penyampau 80% rayat ba menua tu tauka 26.5 juta orang deka nerima vaksin percuma. Pengerembai berita bukai. Program Agro Dagang Temuai ditumbuh ke dikena ngenyampat ke pemansang di Kampung Semelajau Baru Bintulu. Taja pia kenya ditumbuh ke setahun ke udah pengerembai programnya dipedak lubah. Nya alai pengani ngarap ke pengawa ngatur projeknya dipejalai ke lebih lengkas. Pengarapnya dibantai ke Chairman Kampung Similanjau Baru, Ridwan Ayub. Ko iya projeknya laun dipejalai ke tik ngujung ke pengani ke diau di kandang nurnya nak ulih mindah ke direk ngagai kanan nur ke baru. Ngau pemesai tanah 238 hektar, genturung pendiaunya engkeman alai ngemansang ke projek agro dagang temuai. Di lorong 4, kita ada 4 lorong. Okay? Ada 4 lorong sini. Lorong pertama, lorong kedua, lorong ketiga dan lorong keempat. Jadi kita memilih dinasihatkan oleh pihak JKR untuk lorong 4 ini sebagai projek pilot projek mereka lah. Inilah projek yang pertama yang kita perolehi daripada Maris JKR. Ko Ridwan naka ke diatu bisi 298 iku pengempu tanah ti berejister. Tetiap iku pengempu tanah ngembuan entara 0.8 hektar nyentuk ke 1.2 hektar. Sebedau tu, kena menua nya bisi nerima bantu ba baruh ungkup Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ari Kaban Kunsil Negeri Samalaju, tang taja pia nya agi enda chukup. Nangkan ke nya, pemansang baka ai, jalai enggau parit endang amat beguna dikena ngemujurka genturung pendiau nya nyadi palan agro dagang temuai. Sapit Chairman Kampung Similajau Baru, Dorah Abdul Rahman madahka, Pengani di genturung pendiau nya ngembuan pengarap ti besai ba projek agro dagang temuai. Memberi satu meningkatkan ekonomi ya, dari, dari segi terutama sekali kita wanita di mana kita boleh belajar lebih lagi dan untuk mengedarkan produk-produk yang ada agar dapat ke taraf yang lebih jauh, bukan untuk di kampung saja tapi seluruh Sarawak, kalau dapat lebih jauh lagi daripada negeri kita saja. Berita nya tadi dikena ngujung ke berita Iban kitai baka kelemai tu. Ingat seruran jaga penglikun enggau pengerai kita semua enda ngira dini alai kita diau. Aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.